Bon dia, ami ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Awe mi ke papia over di e konsepto above the line thinking and below the line thinking. Where are you living? Unda bo ta bibando? Unda abo lo ke biba pa ku bo responsabilidat, pa ku bo awareness, bo konsenshi, bo poder di skohe i pa ku bo por tuma desishon i ta biba den un libertat. Bo tin dos parti kaminda bo por skohe pa biba bof the line, riba e liña, òf under the line, kaminda laga nos bisa bo ta biba un bida mas Ku bo ta blame otro, ku bo ta tuma desishonnan deskabeyá, ku bo ta tuma smoesjes i smoesjes tras di otro komo un excuse. Anto ta p'esei e ora ei awe mi ke dediká un poko tempu na above the line thinking and below the line thinking. Above the line thinking, ke men pensa riba e liña, ta un bida den kua nos ta biba den viktoria, den kua nos ta semper skohe pa solushoná problema, semper skohe pa biba mihó, semper skohe pa tin un bida viktorioso. Tambe nos ta skohe e ora ei pa nos por tin e poder pa nos skohe. I no ta laga nada stropa nos pasobra nos ta konsiente di tur lokual ku ta pasa rondó di nos. Nos ta aware i nos ta biba den e konsienshi aki, e konsiensia aki di tur kos ku ta pasa rondó di nos. I nos ta skohe pa den libertat pa ta bon. Tambe nos ta biba e libertat aki, aktua den e libertat aki i no ta afhankelijk di hende pasobra nos sa ku nos por i nos tin e potenshal pa krese i bai dilanti, pero nos ta si biba den komunidat ku hende, den e bienestar general pa tur hende. Banda di esaki tambe e bida ku nos tini ku ta un bida above the line, nos ta e ora ei 100% responsabel pa nos akshonnan, tur lokual ku nos ta papia, tur lokual ku nos ta pensa. Ta p'esei e ta importante kiko nos ta papia, kiko nos ta pensa i kiko nos ta hasi i skohe i disidí. Pasobra kada kos ku nos papia, kada kos ku nos pensa, kada kos ku nos, laga nos bisa, disidí, tin efekto riba nos, e tin efekto pa rondó di nos tambe, e tin influensha. E parti di below the line thinking, esaki e ora ei ta trese kunele ku semper nos ta blame otro, semper nos ta, laga nos bisa, Tin smoesjes, nos ta e ora ei kana un bida di víktima, ke men un victim lifestyle, ku dikon ami, paskiko ami, tur kos ku a ta malu ta mi, anto bo ta keda biba un bida di víktima siendo ku bo por biba un bida viktorioso. E ta tambe momento ku bo ta give up. Smoesjes tras di smoesjes. Bo ta keda ninga ku no, no ta ami, te. Ke men bo ta pusha responsabilidat riba un otro. Tambe bo ta keda hustifiká kos. Pues, e pregunta awe ta, Unda abo ta bibando? I unda bo ke bai ku bo bida? Dios bendishoná bo i keda semper den amor di Dios i ku Dios mustra bo semper e kaminda di bida bèrdat pa asina ei bo por biba tambe den e bèrdat aki i keda kana e kaminda bon.